Tabea, kali ini kita mo bahas tentang orang Manado pe aksi dengan nasi. Penasaran? Langsung saja, cekidot. Oh, gadget! Orang Manado pe aksi, orang Manado pe gaya itu so terkenal, bukan sampe di luar daerah, tapi so sampe di luar negeri. Sampe luar negeri, coy. Kalu ngoni nda percaya orang Manado pe gaya itu, ngoni boleh datang langsung periksa ka Manado. Ngoni boleh datang lia, ngoni boleh lia di mall sana, ngoni boleh lia di tampa blanja sana, ngoni lia dong pe gaya itu dari anak kecil sampe orang basar, dari parampuang sampe laki-laki, dong pe gaya itu kala arti. Kalu dorang mo bablanja, bukan cuma di Jakarta sana, tapi dorang so bablanja sampe di Singapura, Prancis, sampe Amrik lagi dorang so bablanja dong pe barang-barang. Riki dorang kalu mo pigi ka pasar, dong pe gaya lei so sama deng pigi mall, so pake jaket, pake baju, pake calana, pake spatu lagi. Cuma mo pigi pasar. Pasar, bagitu no orang Manado pe gaya, orang Manado pe aksi. Jadi kalu ngoni lia orang Manado, jadi maklumi saja dong pe aksi bagitu. Bagaimana dengan nasi? Ada kata-kata yang selalu identik dengan orang Manado. Kata-katanya begini, "Lebih baik kalah nasi daripada kalah aksi." Menurut kita, kata-kata itu kurang cocok. Karena apa? Dorang lupa ada kata-kata atau moto orang Manado yang bilang, "Torang samua basudara. Torang samua basudara." Nyanda berita di televisi atau koran yang bilang orang Manado mati kelaparan. Nya ada berita di koran atau televisi bilang orang Manado mati kelaparan. Karena moto ini, kalu rupa torang nya ada makanan, kalu torang nya ada makanan, torang boleh minta pa torang pe tetangga, torang pe keluarga. Karena moto ini torang samua basudara. Bagaimana kalu acara nikah, acara orang kawin atau acara ulang tahun? Ngoni lia, perhatikan orang Manado pe bamakang. Kalu dorang mo ambe nasi, odo, kala-kala Gunung Lokon, banya skali. Apalagi kalu dorang mo pulang, odo, itu di tas itu full dengan makanan. Kalu ngoni nda percaya, ngoni boleh cek, ngoni boleh periksa dorang pe tas, full dengan makanan. Bagitu no orang Manado pe nasi. Orang Manado pe aksi itu sebanding dengan orang Manado pe nasi. Jadi itu pepatah atau kata-kata yang bilang lebih baik kalah nasi daripada kalah aksi itu tidak cocok, kurang cocok. Karena orang Manado pe aksi deng orang Manado pe nasi itu sebanding, sepadan. Oke, makase so bauni kita pe video. Kalu ngoni sanang deng kita pe video, ngoni boleh like di bawah. Kalu ada kritik dan saran, ngoni boleh komen di bawah. Jangan lupa ngoni share pa ngoni pe tamang-tamang. Dan jangan lupa yang terpenting,